Preparashon ta práktikamente full kla. Nos ta bezig awor aki entregando e último hendenan ku no a yega. Nos falta mas o menos kuatroshen hende ainda pa pick up nan itemsnan. I e momento ku esei ta kla nos ya ta nos ya a shift over pa kaya paden i parada di mucha. No, nos ta sold out pa basta simannan kaba. Hier en daar mi ta wak algun pleksnan riba Facebook, pero esei no ta esunnan ku ta e klandestinonan, no. No, e ta ku awor ki nos ta full sold out, nos ta entregando material, nos ta hasi un yamada pa tur hende ku no a bin buska nan material ainda, pasa buska, pasobra logikamente mas lat bo ta, menos chèns bo tin pa haña bo size. I ya, kla, e bartender ka bisa ali awor aki, ya kaba nos ta bezig ta ku nos ku nos dealersnan di nos alkohòl, bar ta bezig ta wòrdu labá kaba, bezig ta karretjes, tur loke ta rònt òf rònt di e fakkel ta bezig ta handle kaba, pasobra Djasabra awor champagne ta subi hopi grandi riba kaminda. Bueno, nos a kibra record, no? Nos a kibra record, un grupo bastante grandi, kaminda ku dos bar, nos ta un crew basta grandi pa yuda, nos ta kla, nos ta kla pa subi, nos ta basta hende riba kaminda. E aña aki nos ta bai ku e tema di furture, mi yunan ta hari mi tur ora, nan ta bisa, nan ta bisa e bon, pero nos e ta un tema ku ta hopi pegá, bo ta hañando bo t-shirt, bo ta haña bo bril, Ku en bes di tin e emblema di e tema nos a pone champagne den dje, bo ta haña bo pechi. Tur hende ta bezig kaba ta bezig ta design nan karsonnan hinkando koló den nan. Idea ta pa bai hopi den bèrdè en nos lusnan ta bèrdè. Tsunami ta bezig ta train kaba, nan tambe ta bai tin e light effect huntu ku Elite. Dus all around kada hende tin nan tag. Nan tak anto focusing full pa subi kaya ku un bon ambiente, bon servisio, bon musika manera semper Champagne ta pone. And we are the right side.